Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпир сирӗнпе яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Хӑшне-пӗрне тӗплӗрех те сӳтсе явӑпӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрне тишкерӗвӗ. Кӑҫалхи бюджет мӗнле пурнӑҫланнине Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика хысни малтан палӑртса хунинчен пысӑкланнӑ. Хушма укҫа-тенкӗ сывлӑх сыхлавӗпе культура тытӑмне вӑйлатма кайӗ. Ӑҫта мӗн чухлӗ ярассине Анастасия Алангина каласа кӑтартать. 2016 ҫулӑн тӑкакӗсемпе тупӑшӑвне шута илсе Чӑваш Ен бюджечӗ 282 миллион тенкӗлӗх ытла ӳснӗ. Хушма укҫана тӗпрен илсен сывлӑха сыхлас ӗҫе аталантарма ярӗҫ. Медицина хатӗрӗсемпе эмел туянма, васкавлӑ пулӑшу машинисене ҫӗнетме тата больницӑсене тӗпрен юсама 195 миллион та 900 пин пӑхса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫӗнӗ йышши лаборатори йӗркелеме те укҫа пӑхса хунӑ. Ҫак тӗллевпе 16 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Тепӗр 51 миллион та 200 пине культура аталанӑвне хывӗҫ. Ҫав шутра культура ҫурчӗсен пурлӑхне ҫӗнетес тата театр артисчӗсем валли тумтир туянас тӑкаксем. Республика бюджечӗн тупӑш пайӗ кӑҫал 41 миллиард та 266 ытла миллион тенкӗпе, тӑкакӗсем 43 миллиард та 836 миллионпа танлашаҫҫӗ. Дефицит 2 миллиард та 570 миллион тенкӗ. Канашлура Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аталанӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра канала кабель урлӑ ҫеҫ пӑхма май пулнӑ пулсан, ҫӗнӗ ҫултан кӑларӑмсене спутник телекуравӗпе кӑтартма пуҫласшӑн. Ҫавна май ялсенче пурӑнакан ентешсем те, ытти регионти чӑвашсем те тӑван республика пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Тунтикун раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ пулать. Унта шӑпах депутатсем республика хыснине улшӑнусем кӗртес ыйтӑва татса памалла. Паян Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 129 ҫурт ҫӗкленет. 114 ҫуртри хӑш-пӗр хваттерсене ҫынсем пая кӗрсе туяннӑ. Кун пек объектсем пуринчен ытларах Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. Анчах та ҫурт тӑвакан пурте хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласшӑн мар. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Ку тата ытти ыйтусене тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫуртсене вӑхӑтра хута яман организацисене административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсен йышӗнче Алза, Победа, Ютон, Кротанстрой, СУОР, Распан пӗрлешӳсем. Лару-тӑру, паллах, ҫынсене пӑшӑрхантарать. Михаил Игнатьев кунта алӑ усса лармалла мар терӗ. Ҫуртсене хӑпартакан организацисем хӑйсем ҫине явап илнӗ. Анчах та ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫламан. Урӑхла каласан, улталанӑ пулса тухать. Енчен те ҫынсене вӑхӑтра хваттерпе тивӗҫтермеҫҫӗ пулсан хӑйсен пурлӑхне сутчӑр, яваплӑха пурнӑҫлаччӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетесси. Федераци фончӗ пулӑшнипе Чӑваш Енре пурӗ ҫичҫӗре яхӑн ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Ҫуртсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Правительство ларӑвӗнче ҫаплах ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа та тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку эрнере 3 кун Мускавра ӗҫлерӗ. Раҫҫейри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх фончӗн тӗп директорӗпе Константин Цицинпа тӗл пулса шӑпах юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттере куҫарас тата тӗплӗ юсавшӑн тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗ. Ҫакна палӑртса хӑварар. Чӑваш Республики ҫак кӑтартупа ҫӗршыври 85 регионтан виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри 7000 ытла ҫын ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ та ӗнтӗ. Ку вӑл палӑртса хунин 55 проценчӗ. Ҫитес ҫулхи кӗркуннеччен программӑна туллин пурнӑҫламалла. Ҫавна валли 5 миллиард та 100 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ фонд. Унсӑр пуҫне эпир ҫак фонд урлӑ илтӗмӗр 122 миллион тенкӗ инвестор валли. Мӗншӗн тесессӗн полигон валли укҫа-тенкӗ илнӗ банковский системӑран ҫав кредитсене субсидир тумашкӑн вӗсем 122 миллион уйӑрса пачӗҫ. Вӑл тоже питӗ лайӑх пулнӑ. Унсӑр пуҫне эпир калаҫса талтӑмӑр, республика территорийӗнче тата тепӗр икӗ-виҫӗ мусора сортировать тумалли, ҫавнашкалах мусора прессовать туса ҫӗнӗ полигона турттармалли проекта реализовать пирки. Ӑна эпир пӗтерсессӗн Чӑваш Республики территорийӗнче, Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче тап-таса та ҫап-ҫутӑ пулмалла. Михаил Игнатьевпа Константин Цицин ытти проектсене те сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, федераци фончӗ пулӑшнипе республикӑра икӗ ача сачӗ ҫӗкленет. Ҫак ӗҫе ҫитес ҫул та тӑсӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх фончӗн генеральнӑй директорӗ Константин Цицин Чӑваш Ен шанчӑклӑ ӗҫтеш пулнине палӑртрӗ. Республика пуҫарнӑ ӗҫсенче пулӑшма хатӗр иккенне ҫирӗплетрӗ. Ҫӗршыври регионсенче бизнес климатне лайӑхлатмалли майсене тишкереҫҫӗ. Предпринимательсене ӗҫлеме мӗн чӑрмантарать? Ку тата ытти ыйтусене ӑнӑҫлӑ инвестици климачӗ патне ҫитерекен 100 утӑм ятлӑ конференцире сӳтсе яврӗҫ. Конференцие Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан субъект ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем влаҫ тата бизнес хушшинчи ӑнланулӑха регион, федераци шайӗнче те пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевсем палӑртрӗҫ. Предприятисемпе организацисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ экономика аталанать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Канашлура республика ертӳҫи Чӑваш Енри инвестици проекчӗсене еплерех пурнӑҫа кӗртнипе паллаштарчӗ. Пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗпе пӗлтӗрхи кӑтартупа Раҫҫейре тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗшӗнче. Чӑваш Енпе чикӗ леш енчи инвесторсем те ытларах та ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Кӗҫнерникун вара Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулсерен яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи уйрӑмах тӗрлӗ халӑхсен хутшӑнӑвне, экономикӑна, социаллӑ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырать, медицина пахалӑхӗ те ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫул та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Хальхинче тухтӑр патне тата операцие черетсене кӗскетме тӗллев лартнӑ. Вӑл шутра авиаци санитарине вӑйлӑ хӑватпа ӗҫлеттерсе яма та. Шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессине те ҫитес ҫулсенче пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Владимир Путин палӑртнӑ тӑрӑх, авариллӗ шкулсем пулмалла мар, виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш сменӑсене пӑрахӑҫламалла. Регионсенче пултаруллӑ ачасене пулӑшса пымалли центрсем уҫмалла. Вӗсем пур регионта та пулмалла, терӗ президент. Ҫитес икӗ ҫулта ҫӗршывра ача-пӑча технопаркӗсене хӗрӗхе ҫитермелле. Ҫак ӗҫе бизнеса та, университетсене те, тӗпчев институчӗсене те явӑҫтармалла. Ачасене лабораторисенче ӗҫлеме майсем туса памалла. Регионсенче хӑтлӑх кӗртме ҫитес ҫул федераци хыснинчен 20 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутра монохуласене аталантарма та. Хӑш муниципалитетра еплерех юсав ӗҫӗсем ирттермеллине палӑртнӑ чух унта пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илмелле. Халӑх ыйтнине тивӗҫтерме тӑрӑшмалла, терӗ ҫӗршыв ертӳҫи. 2017-мӗш ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ. Ҫӳп-ҫап тирпейлес ыйту вара пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенче те ҫивӗч тӑрать. Ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ проектсем пӑхса хунӑ. Ытларикун Шупашкарти депутатсен пухӑвӗнче вӑрттӑн сасӑлав мелӗпе хула пуҫлӑхне палӑртрӗҫ. Шупашкар хулин мэрӗ пулма виҫӗ ҫын кандидатурине тӑратнӑччӗ. Вӗсем Юрий Борисов, Сергей Муравьев тата Ирина Клементьева депутатсем. Аса илтеретпӗр, хула пуҫлӑхӗн тивӗҫне 2010-мӗш ҫултанпа халиччен Леонид Черкесов пурнӑҫласа пыратчӗ. Вӑл Патшалӑх Думине суйлансан ун пуканне вӑхӑтлӑха Ирина Клементьева йышӑннӑччӗ. Черетлӗ пухӑва хутшӑннӑ 38 депутатран 31-шӗ шӑпах ӑна Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ тӑвассишӗн сасӑларӗ. Шупашкартан Трак тӑрӑхне кайса килер. Красноармейски районӗнчи Красное Сормово хуҫалӑхра ҫӗнӗ ӗне вити хута кайрӗ. Ӑна хаклама ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем, ытти районсенчи ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн ятарлӑ корреспондент Надежда Яковлева тата Сергей Адушкин оператор та пулса курчӗҫ унта. Халӗ вӗсене сӑмах. Ферма ӗлӗкхи витесен вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. Икӗ ҫул каялла кунта 200 пуҫ выльӑх валли вите ҫӗкленӗ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна сарнӑ тата тӑснӑ. Ун ҫумне ӗне сумалли уйрӑм тунӑ. Халӗ кунта икӗ хут ытларах выльӑх. Пирӗн ӗнесем ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн пӑртак хӗсӗкрех пурӑнчӗҫ малтанхи витере. Ӗне ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн тулта пушмак пӑрусем тулта нумай тӑчӗҫ. Ҫӑмӑр хусамӑрта куртӑр сентябрь уйӑхӗ ҫӑмӑрлӑ тӑчӗ. Ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем ҫавӑн пек туса пӗтериччен ҫантах тӑчӗҫ пирӗн. Ӗне ферми пире пурне те килӗшет, дояркӑсене килӗшет, фермӑра ӗҫлекенсене пурне те килӗшет, шутлатпӑр ӗнисене те килӗшет тесе. Ҫак ҫитменлӗхсене пула сӑвӑм кӑштах чакнӑ. Апла пулин те ҫулталӑк кӑтартӑвӗсемпе пӗлтӗрхи шая кашни ӗнерен 6000 килограма ҫитме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара ӳсессе шанаҫҫӗ. Ӗне уҫӑ сывлӑша юратать, ҫавӑнпа та маччасем ҫӳллӗ. Унсӑр пуҫне специалистсем хӗллехи вӑхӑтра та витене уҫӑлтарма сӗнеҫҫӗ. Трактор иртмелли ҫул 5 метртан кая мар. Ҫакӑ ӗҫе ҫӑмӑллатма ҫеҫ мар, чир-чӗртен упранма та май парать. Техника иртсе кайнӑ чухне тепӗр енче выртакан апата урапипе лекмест, вӑл вараланмасть. Хӑшӗ-пӗриншӗн ку вак-тӗвек ҫеҫ туйӑнать пулин те, вите тунӑ чухне шута илме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сӑвӑма ӳстермелли ытти майсене Красноармейскинчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, хуҫалӑхсене выльӑха кӑкармасӑр усрама сӗнеҫҫӗ. Ӗне умӗнче ялан апат тата шыв тӑмалла, выртма ҫителӗклӗ вырӑн кирлӗ. Ҫакӑ сӑвӑма 20% ӳстерме май парать. Унсӑр пуҫне фермӑра ӗҫлекен те сахалрах кирлӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче ҫамрӑксем Чӑваш Енӗн пулас ӗҫченӗсем ятпа республика шайӗнчи иккӗмӗш форум иртрӗ. Унта предприяти ӗҫченӗсем, республикӑри тӗрлӗ учрежденире вӑй хуракансем, ӑсчахсемпе вӗрентекенсем, студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пирӗн корреспондент Дина Кустова та хутшӑнчӗ. Форумӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен ӑс-хакӑл шайне тата пултарулӑхне кӑтартасси. Паянхи организацисен ӳсӗмӗ ҫамрӑк ӗҫлекенсенчен нумай килет. Вӗсем ҫӗнӗ шухӑшсемпе пуян теҫҫӗ организаци ертӳҫисем. Ҫавӑн пекех форумра бизнеспа тата ҫемьепе ҫыхӑннӑ актуаллӑ ыйтусене те сӳтсе явма тӑрӑшрӗҫ. Чылайӑшӗ студент чух ҫемье ҫавӑрать. Кайран ӑна пӑхма тивӗҫлӗ ӗҫ шырама тытӑнать. Форумра ҫамрӑк предпринимательсене тӗрлӗ енчен пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Усламҫӑ вӑрттӑнлӑхӗсене ытларах пӗлес тесе хӑшӗ-пӗри иккӗмӗш хут ҫак тӗлпулӑва килнӗ. Эпир ку проектра иккӗмӗш ҫул. Выляса илесшӗн кӑҫал эпир кубок. Мӗншӗн тесен пирӗн пур команда, пурте тавлашаҫҫӗ, ҫӗнтересшӗн. Эпир те ҫавӑнпа ҫакӑнта килнӗ. Ҫавӑн пекех кашнин алла илнӗ професси ҫинчен пӗчӗк курав кӑтартса памалла пулнӑ. Ыттисен вара сӑмах мӗн ҫинчен пынине ӑнкарса илме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ номинацире мала тухнисем – ҫӗнтерӳҫӗсем, Перекет банкӗн ҫамрӑкӗсем, Ылтӑн пулӑ ача садӗнче ӗҫлекенсем тата темиҫе предприятин яш-кӗрӗмӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Раҫҫейри чи пултаруллӑ чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Конкурсра 11 регионта пурӑнакан чӑваш хӗрӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пики Анастасия Алангина хальлӗхе ӑмӑртӑва хутшӑнмарӗ, пулса иртнине куракансемпе пӗрле сӑнарӗ. Илемлӗх конкурсӗсем авалхи Грецире пуҫланса кайнӑ. Ӑс-тӑнпа илем тупӑшӑвӗнче ун чухне иккӗмӗшӗ ҫӗнтернӗ. Паян пултаруллӑ чиперккесем хитрелӗхӗпе ҫеҫ мар, хӑйне евӗрлӗхӗпе те палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри конкурсӑн тӗллевӗ вара чӑваш чӗлхипе йӑли-йӗркине пӗлекен хӗрупраҫа тупса палӑртасси. Уйрӑмах тав тӑвас килет регионсене, мӗншӗн тесессӗн вӗсен хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра та ҫак чӑвашсем уйрӑмах хӑть Иркутскинчен тытӑнса Мурманскна ҫитиччен пурте хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн йӑласене ҫӗклентерме тытӑнчӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ханты-Мансийск, Ямало-Ненецк автономи тӑрӑхӗсем, Мурманск хули, Чӗмпӗр, Самар, Тюмень облаҫӗсем, Тутар, Пушкӑрт, Крым тата Чӑваш Республики. Конкурсра 11 регион ял хулинчен 31 хӗр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗри паллашнӑ чухне хӑйӗнпе кӑсӑклантарма тӑрӑшать, тепри ӑс-хакӑлпа е ташӑ-юрӑпа тӗлӗнтерет. Виҫҫӗмӗшӗ вара чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме ӑста. Хӗрсен пултарулӑхне тӳресемпе куракансем пилӗк тупӑшура хакларӗҫ. Туссем, хампа паллаштарам, хам ҫинчен каласа парам. Хитре ят тупнӑ ман валли эп Соловьева Натали. Пикесем пурте илемлӗ, анчах вӗсен хушшинче пуринчен те уйрӑлса тӑраканнине палӑртмалла-ҫке. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе Тутарстан Республикинчен Ҫӗпрел районӗнчен килнӗ Ксения Романовӑна ҫитекенни пулмарӗ. Хусан университечӗн студентки чӑваш йӑли-йӗркине тутар ҫӗрӗнче упраса хӑварас тесе тӑрӑшать. Ытларах кӑмӑл чӑвашсем патне туртать. Хусанта эпир чӑваш студенчӗсем ҫамрӑксен аталан ушкӑнне йӗркелерӗмӗр. Тӑван чӗлхене тата культурӑна кӑтартакан, аталантаракан мероприятисем йӗркелесе ирттеретпӗр. Ытти халӑхсен культурипе те паллашатпӑр. Кӑҫалхи конкурса ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ. Чӑваш Ен тулашӗнчи чи пултаруллӑ пике ята икӗ хӗр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Ангелина Адамовӑпа Ямалпа Ненец автономинчи Муравленко хулинчи Екатерина Сафронова тивӗҫрӗҫ. Конкурса раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче наци телевиденийӗн эфирӗнче пӑхма май пулӗ. Чӑваш пики ята тивӗҫнӗ Ксения Романовӑпа эсир Ҫамрӑксен хаҫатне вуласан ҫывӑхрах паллашма пултаратӑр. Раштавӑн пӗрремӗшӗнче тухнӑ черетлӗ номерте пысӑк интервью пичетленӗ. Пике каланӑ тӑрӑх, унӑн ашшӗпе амӑшӗ те конкурс вӑхӑтӗнче залра пулнӑ иккен. Пӗр енчен ҫакӑ ӑна хӑюллӑ та ҫирӗп пулма пулӑшнӑ, тепӗр енчен амӑш пӑшӑрханӑвӗ, кулянӑвӗ хумхантарнӑ та. Вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑлармалла-ҫке. Етӗрнери культура ҫуртӗнче вара купӑсҫӑсемпе такмак калакансем конкурса пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк районӗсенчен чӑваш юрри-кӗввине кӑмӑллакансем килсе ҫитрӗҫ. Купӑсҫӑсемпе такмакҫӑсен конкурсне Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Егоров пуҫарса янӑ. Вӑл хӑй ачаранпах купӑс каланӑ, анчах та 90-мӗш ҫулсенче культура тытӑмӗнчен урӑх ҫӗре ӗҫлеме куҫнӑ та 30 ҫула яхӑн алла купӑс тытман. Икӗ ҫул каялла хам выляма пуҫларӑм. Хам выляма пуҫланипе Тури Ачак ялне килсе ӗлӗкхи гармонистсемпе паллашрӑм. Вӗсене пуҫтартӑм. Ҫитсен саккӑрӑн. Вот ҫавӑнта пирӗн те шухӑш пуҫланчӗ купӑсҫӑсен конкурсне ирттересси пирки. Кӑҫалтан конкурса Виктор Егоров хӑйӗн вӗрентекен. вӗренекенӗн Аркадий Айдакӑн ятне пама сӗннӗ. Муниципалитет администрацийӗ килӗшнӗ. Конкурса хутшӑнакансем те ку хыпара хӑпартланса йышӑнаҫҫӗ. Вӑл колхоз йӗркелӳҫи пулин те культурӑна яланах хисепленӗ, пур енлӗн аталантарма тӑрӑшнӑ теҫҫӗ. Вӑл ҫӳрен чухне те вот председателем ӗҫленӗ, почта уйрӑмне пырать правлени ҫуртӗнчех те ялан юрласа ҫӳретчӗ тет. Юрӑ вӗт-ха кӑмӑла ҫӗкленӗ. Унӑн мӗнле юррине астӑватӑр? Вӑл питӗ юрататчӗ-мӗн. Акӑшӗ ӑҫта Аятӑлта, чӗпписем ӑҫта, тинӗсре нумай ун юратнӑ юрӑсем. Такмакҫӑсене тата купӑсҫӑсене жюри тӗрлӗ номинацире хакларӗ. Тӳресен йышӗнче районти культура ӗҫченӗсем те, республикӑри паллӑ композиторсем те пулчӗҫ. Юрий Кудаков ҫак конкурса республика шайӗнчи фестивале ҫаврӑнма сунчӗ. Купӑсҫӑсем вара конкурс вӗсемшӗн музыка шкулӗ вырӑнне пулнине палӑртрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ятарлӑ професси илмен. Ку тупӑшура вара пӗр-пӗринчен ӑсталӑха вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе купӑс янӑравлӑхӗпе те, унӑн илемӗпе те мухтанаҫҫӗ. Янраттарса юрлар-и те пурте пӗрле юрлар-и, янраттарса юрлар-и те пурте пӗрле юрлар-и. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗ 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Кунта пин-пин ача хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӗ сцена ӑсти, теприсем вара педагог ҫулне суйласа илнӗ. Паян ҫак ҫурт республикӑра кӑна мар, Раҫҫей хушма пӗлӳ паракан чи лайӑх учрежденисен шутне кӗрет. Шупашкарта 1936 ҫулта пионерсемпе октябреноксен тӗп ҫурчӗ уҫӑлнӑ. 1938 ҫулта кунта ташӑ тата хор ушкӑнӗсем ӗҫленӗ. Ун чухне кӑна ӗҫчен вӗлле хурчӗсен ҫурчӗпе танлаштарнӑ. Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ пионерсен ҫуртне ҫӳрекенсем паян асатте-кукамай пулма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл кивелнӗрен тата унта тӑвӑр пулнӑран ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме йышӑннӑ. Тӗп хулари Президент бульварӗнче вырнаҫнӑскерте халӗ пин ытла ача хушма пӗлӳ илет. Юрӑ-ташӑ, физкультурӑпа спорт пӗтӗм кружоксене асӑнса пӗтерес те ҫук. Кӑҫал пултарулӑх ҫурчӗ Раҫҫей вӗрентӳ министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Укҫа-тенке ача-пӑча технопаркне тума тӑкаклӗҫ. Пултарулӑх ҫуртӗнче юсав ирттерме палӑртнӑ, унӑн сӑн-сӑпатне улӑштарма республика тата хула бюджетӗнчен 24 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Елизавета Зайцева корреспондент ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче ҫывӑх вӑхӑтра «Кванториум» ятлӑ технопарк тӑвасса асӑнса хӑварчӗ. Сӑмах май, ку ыйтӑва Владимир Путин федераци пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче те уйрӑммӑн палӑртнӑччӗ. Ҫӗршывра 40 технопарк туса хумалла. Пирӗнни вара килес ҫулах ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ. Унта шӑпӑрлансем хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ, тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе хӳтӗлеме майсем те туса парӗҫ вӗсене. Чӑн та, хальлӗхе кунта виҫӗ хутлӑ технопарк пулать тесе калама иртерех-ха. Ҫара стенасем урайне те бетон тин сараҫҫӗ. Ӗҫе ҫӗнӗ ҫула хӑварас мар тесе раштав уйӑхӗ вӗҫӗччен сӗтел-пуканне те вырнаҫтарса лартма тӗллев лартнӑ. 2017 ҫулта кунта пиншер ача ҫӳреме пуҫлӗ. Техника паркӗнче аслӑрах ҫулхисене ултӑ енӗпе вӗрентӗҫ: микроэлектроника, робототехника, биотехнологи тата ытти те. Кашни уйрӑм валли ятарлӑ программа тата ыйтӑмсем пулӗҫ. Ачасемсӗр пуҫне кунта вӗрентекенсем те квалификацине ӳстерме пултарӗҫ. Триллер, мультфильм, артхаус мӗнпе кӑна тӗлӗнтермерӗ пуль кӑҫал пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ. Ҫӗнӗ ятсемпе те, жанрсемпе те. Пӗтӗм чӑвашсен иккӗмӗш кинофестивалӗ хӑйӗн ӗҫне уйӑх каяллах вӗҫлерӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ вара раштав уйӑхӗнче фестивале хутшӑннӑ чи чаплӑ фильмсене эфира кӑларӗ. Кӑҫалхи «Асам» кинофестиваль сумлӑ ӗҫсемпе палӑрса юлчӗ. Чи тивӗҫлисем тӗрлӗ номинацире палӑрчӗҫ. Кинофестиваль гран-прине Владимир Корсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ» ӗҫӗ ҫӗнсе илчӗ. Вӑл тепӗр икӗ номинацире те мала тухрӗ. Хӗрарӑм рольне чи ӑста выляканӗ Ирина Верьялова, эпизодри хӗрарӑм рольне ӑста выляканӗ Надежда Кириллова артистсем пулчӗҫ. Сӑмах май, асӑннӑ кинофильма режиссер 2004 ҫултах ӳкернӗ. Тӑхӑрвунна каяпӑн те тепӗр уйӑхран. Пӗчченех кун ирттернӗ эпӗ вон. Шӑлӑм пулнӑ ман пӗр. Пурте йӗркеллӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫынсем чиперех пурӑнаҫҫӗ пуль-ха тасем. Эпир вара пӗтӗм чӑвашсен иккӗмӗш Асам кинофестивалӗ пирки малалла Чӑвашри паллӑ продюсерпа, Аксар студи ертӳҫипе Алексей Васильевич Ивановпа калаҫатпӑр. Салам сире, телекуракансем, сывлӑх сунатӑп. Алексей Васильевич, Раҫҫейри кино ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пынӑпа пӗрех. Паллах, пӗр-пӗр ҫулталӑка, пӗр-пӗр пысӑк ӗҫе халалласан, унта ӗҫлекен ҫынсене халалласан, ҫак ӗҫе ытларах пулӑшас тӗллев лартать патшалӑх. Сирӗн киностудия кӑҫал кино ҫулталӑкӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарчӗ халӑха? Ну, эпир ӗнтӗ 20 ҫул хушши ӗҫлетпӗр. 20 ҫул хушши нумай киносем 60 ытла ӳкернӗ. Ҫавӑнпа эпир тӗрлӗ киносем ӳкересшӗн. Кӑҫал та ҫавӑн пек. Ну, халӑх ыйтнипе ӗнтӗ илемлӗ комедисем кӑларатпӑр эпир нумайрах. Унта историллӗ киносем те пур, драмӑсем те, ытти хальхи пурнӑҫа кӑтартакан киносем те. Хальхи вот чӑн-чӑн пурнӑҫа чӑн мӗнле пурӑнать, ҫав киносем те ӳкерӗпӗр. Но халӑха ӗнтӗ савнас килет. Илемлӗ унта хаваслӑн. Хӑйсен проблемисене ӗнтӗ вӗсем мӗн тӑвасшӑн? Пит укҫа тӳлесе хурланасшӑн мар, если вы Савнасшӑн. Савнасшӑн. Хурланмалли тен пурнӑҫра вӑл унсӑрах пулма пултарать. Шутламалли, хурламалли пурнӑҫ. Василий эпир халӗнчех пӑхса илтӗмӗр «Сурӑм хӗрӗ» фильмӑн сыпӑкӗсене тепӗр хут аса илтерсе хӑварар хамӑр куракансене. Шӑпах ҫак фильм кинофестивалӗн гран-прине ҫӗнсе илчӗ. Ҫак фильма ӳкересси ӑҫтан, мӗн сӑлтавпа, мӗн тӗллевпе? Мӗншӗн тесен эсир каларӑр ытларах куракан кӗтет тесе хаваслӑ. Ку фильмра вара хаваслӑ кӑна мар, шухӑшлаттараканни чылай. Ну, хаваслӑхпа ҫеҫ пурнӑҫ тытӑнса тӑмасть. Пурнӑҫра мӗнле пурӑнмалли, мӗнле пӑтӑрмахсем сиксе тухса вӗсене май кил таран ҫӗнтерсе лайӑхрах та лайӑхрах пурӑнас килет ҫыннӑн, ҫапла ведь? Вара ку сурӑм хӗрӗн те эпир суйласа илтӗмӗр чӑваш халӑхне кӑтартакан уҫҫӑн, шалти енчен кӑтартакан кино пулать тесе. Писатель Скворцов, Юрий Скворцов ӑна кӑтартса панӑ. Ун хӑйӗн те ҫам пек пурнӑҫра пулнӑ тет, ҫам пек япаласем. Ҫавӑнпа ку пӗртанмарлӑх ҫынсем тем пек тӑрӑшсан та, тем пек пӗр-пӗрне юратсан та ӗнтӗ пӗрле пурӑнма йывӑр, пурӑнаймаҫҫӗ темелле. Ҫавне пӗр кӑтартса пама тӑрӑшрӑмӑр. Ҫавӑнпа пурнӑҫра ӗнтӗ мӗне ҫамрӑксене каласшӑн ҫак кино урлӑ ӗнтӗ. Пӗртанлӑрах ҫынсемпе, пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе пӗрле пурӑнма тӑрӑшӑр тенӗ пек ӗнтӗ. Ну, историлле пурнӑҫра ӗнтӗ кӑтартса парать, что пӗртан мар ҫынсем пӗрле пурӑнма йывӑр. Пурӑнаймаҫҫӗ, уйрӑлаҫҫӗ вӗсем. Ну, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пӗр Нарспи шӑпи те унта тата маларах шыйне пӑхас пулсан. Ну, ҫапах та юрату вӑл ыйтса тӑмасть-ха та, вӑл пуянрах ҫынран хӑватлӑ, пуян. Ну, пурнӑҫ пурнӑҫах. Тем пек юратсан та пурнӑҫ тӗллевӗ, пурнӑҫ ыйтӑвӗ хӑйне ыйтать. Ну, ку сурӑм хӗрӗн те хӑйне евӗрле, чӑнах та, кунта пурнӑҫра савӑнӑҫлӑ ташласа юрласа ҫеҫ ирттерни мар, пурӑнса ирттересси ҫинчен, мӗнле пӑтӑрмахсем сиксе тухасси ҫинчен ҫамрӑксене вӗрентсен те каланӑ. Ваттисем муна пӗлеҫ, пурте пӗлеҫҫӗ. Эпир пурте уже ҫав вӑхӑта ҫитнӗ, ку шая ҫитнӗ, уже ӑнланатпӑр ҫак япаласене. Алексей Васильевич, фильмне халь йӑлтахласа кӑтартмӑпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн телекуравҫӑсен ку фильма пӗтӗмпех пӑхма май пур. Эпир хамӑр эфирта ҫывӑх вӑхӑтра раштав уйӑхӗнче кинофестивальти чи лайӑх ҫав шутра паллах ҫак фильма та хамӑр куракансене тепӗр хут кӑтартма май тупса парас терӗмӗр. Тата ытти эсир ӳкерекен фильмсем те пирӗн телекуравҫӑсене вӗсен чунне савӑнтарасса эпир шансах тӑратпӑр. Алексей Васильевич, эсир продюсер, эсир кино ӳкерекен режиссер та, пӗлместӗп, эсир тепӗр чухне камера тытса та хӑвӑр ӳкеретӗр пуль. Анчах та эсир юлашки вӑхӑтра хӑвӑр та кадрта артист пек тухма пуҫларӑр. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ? Нивушлӗ эсир артистсене тупма йывӑртарах-и, хӑвӑрах ҫакӑнта кӗрсе кайнӑ е урӑх сӑлтавсемпе ҫыхӑннӑ? Кунта артистӑн тупма йывӑрринчен мар. Ну, выляса пӑхрӑм, хам, может, юнра та пур ҫав пек вылясси. Хам кӑмӑл та пӗртак. Пирӗн вот ман аннен аппӑшӗн те Вера Кузьмина, ҫавӑнпа юнра та, пирӗн Нӑрваш ялӗнчен та нумай артистсем ҫавӑнпа, может, пире хамӑр кино пулни, хамӑр чӗлхепе калаҫни пирӗн пуласлӑх. Эпир хамӑр чӗлхепе киносем ӳкермесен, хамӑр пурнӑҫра ӑна ӑнланмасӑн пирӗн халӑхӑн пуласлӑх ҫук. Ку питӗ пысӑк пӗлтерӗшӗ. Эп тахҫанах шутланӑ, если халӑхӑн хӑйӗн кино ҫук, пур енчен те аталаннӑ халӑх теме ҫук. Ҫавӑн пек вӑрттӑн ӗмӗт пур, вӑрттӑн шухӑш ӗнтӗ. Ҫамрӑк чухне питӗ ӑнлансах каймастӑмччӗ. Ватӑ писательсем, ватӑ сумлӑ ҫынсем яланах калаҫҫӗ, ачасене чӑвашла вӗрентӗр, чӑвашла калаҫӑр тесе. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхине пӗтсен эпир халӑх пек тӑрса юлмастпӑр тесе. Ҫавӑнпа эп хам пурнӑҫра ӗнтӗ тӑрӑшрӑм ҫав чӑваш чӗлхине хавхалантарса аталантарас тесе, кинона та ҫав май. Ман тӗллев ачасене пурне те чӑвашла вӗрентесчӗ, хамӑр культурине ҫитересчӗ, мӗншӗн тесен эпир авалхи халӑх. Шумер тени те еврелле суар тени пулать. Эпир авалхи шумер халӑхсенченех пыратпӑр ку таранччен. Ҫавӑнпа малашне те вӑйлӑ-хӑватлӑ пурӑнасчӗ. Ҫакки ман тӗллев. Паллах, ку ӗҫре кино пӗлтерӗшӗ унӑн питӗ вырӑнӗ пысӑк, питӗ питӗ пысӑк. Кинопа кашни ҫемьене, кашни ҫынна хавхалантарса ҫак туйма кӗртме пулать. Алексей Васильевич, тавтапуҫ паянхи калаҫушӑн. Сире малашне ӗҫре те ӑнӑҫу сунатпӑр тӗл пуличчен. Унта урӑх ниҫта та ҫук кӗнекепе хаҫат-журнал упранать. Чӑваш пичечӗн ылтӑн фончӗ теҫҫӗ ун пирки. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш кӗнеке палати 85 ҫул тултарчӗ. Пичет архивӗн хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхӗсемпе пирӗн корреспондент Татьяна Раевская паллаштарать. Пирвайхи чӑваш букварӗсене Хыпар хаҫатӑн Сунталпа Капкӑн журналсен пӗрремӗш номерне те кунта тупма пулать. Паян Чӑваш Республикин кӗнеке палатинче 840 000 ытла пичет кӑларӑмӗ упранать. Кӗнекесенчен илес пулсан чи чӑвашсен пӗрремӗш календарь ҫулталӑк кӗнеки 1867 ҫулхи валли хатӗрленӗ календарь ӑна Золотницкий хатӗрленӗ, Хусанта тухнӑ. Кӗнеке палатин пӗрремӗш ертӳҫи Александр Иванов пулнӑ. Шӑпах вӑл пуҫласа чӑвашла кӗнекесене, хаҫатсене, журналсене пухас енпе ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Вӗсене Шупашкарта кӑна мар, Хусанта, Чӗмпӗрте, Самарта, Мускавра, Ленинградра шыранӑ. Пичет кӑларӑмӗсене пулас ӑрусем валли сыхласа хӑварас тесе кунта тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаҫҫӗ. Эпир халь пултӑмӑр виҫҫӗмӗш хутра. Кӗнеке палатин фончӗпе паллашрӑмӑр. Ҫав пирӗн фондра мӗнле кӗнекесем пур, ҫавсем ҫинчен ҫак каталогсенче веҫех ҫырса кӑтартнӑ. Луиза Сергеева кӗнеке вулавӑшпа пичет кӑларӑмӗсене упрас ӗҫре чылайранпа тӑрӑшать. Хӑй профессине чунтан юратнипе нимӗнле ӗҫпе те ӑна улӑштармӑп тет. Кӗнеке палатинче упранакан пуянлӑхпа ыттисене те паллаштарас тӗллевпе 1968 ҫултанпа Чӑваш пичечӗн летопиҫне ятарлӑ карткӑч кӑларма тытӑннӑ. Кӗнеке палатинче тӑрӑшакансем ҫавӑн пекех иртнӗ ӗмӗрте тухнӑ пичет кӑларӑмӗсен электронлӑ ӗмӗлкине хатӗрлеҫҫӗ, ӑна интернет уҫлӑхне кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе халӗ килтен тухмасӑрах кашниех паллашма пултарать. Ҫӗнӗ ҫулччен шӑп та шай пӗр уйӑх. Ҫак уяв пуриншӗн те чуна ҫывӑх. Ачасемшӗн вара вӑл чи асамли. Вӗсем ӑна хӗлӗн пӗрремӗш кунӗнченех чӑтӑмсӑррӑн кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсем мӗнле парне ҫинчен ӗмӗтленнине палӑртса чылайӑшӗ Хӗл Мучие ҫыру та ҫырать. Шупашкарсем чи интереслӗ ҫырушӑн парнене те тивӗҫме пултараҫҫӗ. Хӗл Мучин почти конкурс пуҫланчӗ. Хӗл Мучин кӑмӑлне тивӗҫтерес тесен чи малтанах кӑҫал тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем пирки каласа памалла. Енчен те эсир хӗллехи асамҫӑ пулнӑ пулсан, мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарни пирки те ҫырса кӑтартмалла. Конкурс икӗ номинаципе иртӗ: литература хайлавӗ тата Ҫӗнӗ ҫул открытки. Чи лайӑх ӳкерчӗк салам открытки ҫинче пулӗ. Ӑна Шупашкарти почтӑсенче сутлӑха кӑларӗҫ. Хӗл Мучине шӑрҫаланӑ ҫырусене раштав уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен Ленин проспектӗнчи тата Гузовский урамӗнчи почта уйрӑмӗнче хӑварма пулать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗ сивӗ ҫанталӑк илсе килчӗ. Хӗллен пирвайхи уйӑхӗ еплерех пулӗ-ши? Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт авторӗ Владимир Михайлов тата пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева тишкерчӗҫ. Раштав уйӑхӗн 4-5-мӗшӗнче Атлантика циклонӗ юр илсе килет. Сывлӑш температури 13 градуспа танлашӗ. Ҫитес эрнере те ҫанталӑк сивӗ тӑрӗ. Раштав уйӑхӗн 6-8-мӗшӗсенче Ҫурҫӗр Атлантикин циклонӗ каллех юр илсе килет. Ҫак кунсенче пӗр уйӑхри юр ҫӑвас нормӑн 30 проценчӗ ӳкмелле. 10 градус таран сивӗ пулать. Раштав уйӑхӗн 9-10-мӗшӗсенче Европа антициклонӗ хӗвеллӗ ҫанталӑк илсе килет. Анчах та сивӗ пулать, сывлӑш температури 21 градус таран. Раштав уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче ҫӗрле 25-30 градус сивӗ кӑтартать. Анчах та ку сивӗсем нумайлӑха пулмӗҫ. Ҫанталӑк раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пӗр эрнелӗхе ӑшӑтать. Пурӗ те пӗр 3 градус таран сивӗ пулӗ. Ҫанталӑка пӑхмасӑр чунри ӑшӑлӑха упрасчӗ. Вара пурӑнма та ҫӑмӑлрах пулӗ, ҫитӗнӳсем те савӑнтарсах тӑрӗҫ. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.